Selamat lemai enggau salam Ibu Pertiwiku. Pengereja asal baka kayu balak enggau pengawa betanam betupi ba Sibu dipadah siti peluang bedaja ke besai ungkup orang bedaja ba pelilih menua nya. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari Tun Abang Haji Openg madahka pengawa eksploitasyen sereta enda ngelengka pengawa ngenan dipelaba ulih ngubah ekonomi Sarawak taja pen semina dikumbai pemain baru ba dalam ekonomi dunya. Ku iya nambah, Sarawak ngembuan tanah ke subur lalu nadai utai ke ngasuh nyeruga pengawa ngenan nanam pun kayu balak tauka asil pengereja asal ba kampung. Nambahka nya, pengawa nanam baru pun kayu ba Sarawak semina ngambi masa pengelama 6 ngagai 7 taun enti dibandingka enggau negeri Finland ke ngambi masa manggai 70 taun dikena pun kayu ke ditanam ulih ditebang baru. Yang mansa ke jaku nya rambau bejadika pengawa ngerasmika dialog ruang pengawa bedagang enggau industri Sarawak. Nangkan ke nya, Perintah Menua Sarawak deka terus fokus ngemansangka logistik baka jalai alun ba menua pesisir ngambika ulih ngemuntangka pejalai ari siti ngagai siti endur. Perintah Sarawak nengah Opis Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti cakah bendar dalam ngemenuhka hak enggau pengelantang orang ketimpang pendiau ngagai tuju dikena nyungkak tikas pengidup besari-sari peranak OKU nya. Berebak ngenya, Menteri Opis Pengelantang Pendiau, Komuniti Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Nak Mit, Datuk Seri Fatinah Abdullah madah ke mayuh pengawa sereta inisiatif diatu perintah nengah agensi nya ngambika ulih nyaga nasib raban OKU baka aktiviti ngulihka kapasiti dalam pengawa pelajar, peresa betulis sereta pengawa seiris infrastruktur ke bukai. Iya masuk ke jaku nya lebuh iya ditemu pengarang berita ba opis iya sehari tu tadi. Ku iya nambah, pengawa servis sereta perengka guna ke disedia ulih ngangkatka hak peranak OKU nyengkaum nyediaka peluang pangku pengawa sereta tu keengkeman ungkup sida. Dalam dalam uh, negara kita sekarang ini, termasuk Sarawak, there is still a lot to be done for people with disabilities. Untuk uh, perkhidmatan misalnya kemudahan, ya, pekerjaan misalnya, the, dari segi uh, uh, transportation, ya, uh, kenderaan, ya, uh, to move from one place to another, mobility, kemudian kemudahan, even like misalnya simple tap, eh, tap apa nama, pipe, eh, there are people can't move their hands, ya. So uh, sik dapat kita pusing tap kan nak. So uh, that means people with disabilities cannot use the tap. How about you change it to something like macam tu aja punya lah, uh, then you have water. Means simple things like that. So um, I said you need to carry out also uh, awareness and, and advocacy work rights of people with disabilities supaya perkara supaya uh, kita dapat tingkatkan kemudahan-kemudahan ya, untuk uh, people with disabilities, their rights, hak-hak mereka, kemudahan dan perkhidmatan untuk mereka ini. Because uh, dari segi uh, employment as well, uh, undang-undang dah ada 1% tapi tak sampai pun ya, kecuali kementerian kami saja. So things like this. So that is one, ya, capacity building, advocacy uh, and uh, advocacy and also creating awareness as well as uh, uh, to create awareness on the rights of the people with disabilities. Seraban Polis Marin pelilih menua 5 Kuching nyengkaum 2 ikut pemensai kanan enggau 5 ikut raban unit pengawal mansik Marin udah nyulut ngerampas mayu insap kena nadai ngembuan cukai rambau operasyen landai bak sekedak Palandur Kuching. Berebak ngenyak pengawal ngerampas digaga asal dari penerang enggau pengawal mansik, unit pemansik enggau tim polis Marin Kuching maya 4 Mac ke udah. Hasil pengawal mansiknya, sebuah kedai mini market 99 Century bak Jalai Kenyalang Park nyual bermacam jenis insap kena nadai ngembuan cukai. Nambah kenya, tim polis Marin Kuching meda udah ngetan orang ke gawak bak kedainya dikena nulung bak dalam pengawal mansiknya. Penyampau utai ke dirampas di pelabak manggai RM200,000 nyengkaum cukai lalu nyerah ke ngagai pihak kastam dikena berarti ke pengawal kuliah diatur serta ditasat bak baru Seksyen 135 Akta Kastam 1967. Nak tok jap gulai ngaku Maria Suji, salam Ibu Pertiwiku.